Bername Dîvan ra dem baş temaşevanê ma yê erjayî, bi bernameyêko newe ma yê vernê şima de. Eno hefte ma yê Stenbol de meymanê ma Hakan Kerîmoğlu ma rê do. Ma guyî de ser ziwanî 21ê Sibatî ser ziwanê dayîke ma gu biterexne. Merheba, ti xêr ame bername. Xêr mîyanin bire. Vernî destpêk semed temaşevanayê ma ti xo bide şinasnayîşî. Hakan Kerîmoğlu kam o, çi kar keno? He. Ez Dêrsim de bîyo, Dêrsimiz o. Dêrsim ra hona ke ma doman bîm, ez ma vecîm eba mulxitê xo ameyim Îzmîr, bar kerd ameyim Îzmîr. Nêjdî yo 15 serrî yo, tena zêdî xo ke beno, ez zonê ma ser, janê ma ser, kirmanckî ser, raa ma ser, kamîya ma ser gurîno. Zof zan de programê mi bî Ewropa de, Estanbol de, Îzmîr de. Serba weşîya zonê ma, berxudîya zonê ma, kamîya zonê ma, jû kî qesîbendê zonê ma, yanî zonê ma ra çi est, hemû çi ser ez, kokê zonê ma ser gurîno. Uza ra kî wazeno ke hemû kes zonê xo qesey bikiro. Nika nîya vacîrim, pendinayê ke serba weşîya zonê ma qesey bikîm. Nika xo ena aşme, 21ê ena aşme, rojê ziwanê dayîke yo. Ti ena yê ser o hîç ma rê qisey bikere. Yanî ena roja muhîmî, ena roje çi yo? Nika na roze koyt ra ma ça na roze vacîm ki asîker kerda. Ravêr ma vacîm ki 21 Gucige cîhanî de roza zonê dayîke bî. Na roza zonê dayîka ma fîraz bo. Dem roza, roza janê dayîke 21 Gucige 1952 de Bangladeş de zaf amorî de wanderê azayê lebeterî, zonê Bangalî eba alfabeyanê Bangalî bişikî binustirê û Pakîstan ra eba naskerdîye zonê Bangalî biwaştî rê lebetan kerî, kerdî dem de şişîyayî. A roze ra nihato ke Bangladeş de serbayî çîştû serî îno, no zon serî yadînî. Kamcî serî 1999 de ke UNESCO na roze, roza zonê dayîku bibîyay ra, vacîm ke asîkar kerda. Ma ki nika ewro naza de serba zonê xo, janê xo berxudî dayene, weşîye dayene, sarê xo rê qesey kemî, veng danîm sarê xo, na zonê xo pêro pîya weşîye dîm, ci rê can bîmî. Qesî to, persî to esto, zere ti anca qesî. Yanî ma zanê ku na roje, rojê ziwanê dayîk o. Peki, yanî semedê zonê ma, semedê kirmanckî, UNESCO xo ra nî va ku beno tewir derbas bibo, eno zon beno vînî. Yanî nê ku semedê zonê ma tenî, zonê ku ser cîhanî de, ser dinya de î ku benê vînî, çikêk ano eşkere ke. Nika de are ra 10 serrî derbas bi, enê demê verênî, çende mengî verû ja reyna hebêk ewkêk vejya va ku, yanî zon beno tewir derbas bibo, zono kirmanckî beno vînî. Nika de rewşê zonê ma çi yo? Yanî her kes vano zon beno vînî de, ma kirmancî, yanî kirdî ma rewşê ziwanê xo seyîn vînenê? Ke ez ca vacî, UNESCO çî vato? Vato ke dîna de, yanî se de 40 zon zerrî vîn bîyayî dirî. Ya kî vîn bîyayî rê gurîto pê. Zonê kirmanckî ama kî vîn bîyayî serî rê gurîto pê. Nika ma hemû kes xo mîyan de ke qesey kerd, vanîm ke zonê ma beno vînd, hama tever de, çê xo de zonê xo qesey nêkerîmî. Zonê ma çigo koyt ra amo, tu zî vatena tu, ca xo çigo na cîhanî de. Zonê ma mulxit de Hînd Ewropayîzan ra mabênê zonanê Îranîzan de zim xerbî de ca cêno. Nika zonê kirmanckî zof kon zonanê ro, Na cîhane de zof namê, zof qesey ebe zonê kirmanckî yenê fam. Yanî sarê ma zof zonê xo, bahayê zonê xo nizano. Zonê ma pîrbaba zof zoneno hemî ki. Yanî zon zafî ki wes o, ju zon kamîya sarî ya raşt. Yanî zon ki çinî bî, o sar çin o. Yanî sar, zon ki merd, namê sarî ki mireno, beno axmî sono, kokê xo vurîno. Ay ra zon çik o, kamî ya. Uza ra ver, yanî zon paydarîya sarî ya. Mabînê sar de a paydarî sar peyda kerdê, eba zon ra beno. Ju sar rê ki çi gereg o, merem o, zerrê zon de mor dizino. Zerrê zon de çi wazena, çi qesî wazena vînena. Mordem ke kamîya xo çinî bî, zonê xo çinî bî, na cîhanî de ki nastê xo ki çinî beno. Tu ki şîya ju dugelî, to ra pers kenê. Tu koy tu ra, namê sarê tu çik o, zonê tu çik o, tu çi rê qesey kena? Tu ki tava nizana, vanê ha, nu, yanî mordemo tal o. Kokê xo çin o, pê xo çin o, zonê xo çin o. Arî ra ju zon ki merd çinî bî, ne welatê xo beno mordem, yanî îrê bi baho hemo çî. Baha xo nibeno, mabîn de, ça vacim, haskerdîya xo nibena, zonê ki qîmet ki zini da, ya ki baha ki zini da qesey nîkerd, beno vînd sono. Nika nîya vacim, ben de nîya kirim. Yanî ti zî yanî ju çî de bîn vacirî, yanî kirmanc çik o, ade ki, yanî em divan etimolojî, yanî kok, pêzanîya xo çik a. Nika kirmanc vatene, yanî kirrik vacî, ca xuzayî, ca koy, ca herd, mandi ki tu şîya uzay. Yanî kirmanc vatene o ki xuzayî ro, o ki ca koy ro, o ki ca, vacim ki kirrik ro, kirmanckî ki zonê, hîn vacim, zonê çik o, zonê vacim kirrikî yo, zonê xuzayîkî yo, xuzayîkî zî yo. Arî ra ki nu zof çî de baha giran o. Ha, o ki zonînê, xuzayî çik o, îşte hard çik o, çik çik o. Arî ra ma kokê zonê xo, namê zonê xo, koy tira amo, çikê xo bizanîrim ki çiqa zonê baha giran o, fam bikîm. Belê. Nika de ma zanê ku ti xebatkarê nê ziwanî. Yanî semedê enî zonî ti xebatan kenî. Wazan ma rê xebatanê xo ser o çî qisey bikerê. Ez nika hemû roj zon serî gurîm. Yanî ca de ki programa ba bî sonîm, îşte silayî dayî ma sonîm qesey kenîme. Yanî harfa ez 38 alfabe, harfan ra vacirî ki alfabe ra zonê ma nusno. Yanî qesî çi esto, ser ra hata bin hata pey, yanî A ra hata Z, harfa Z çik ti qesî esto, î qesî ver zonê ma nusneno qesîbendê xo de. Hona qesîbendê mi nêqedîno, çendo çend ser gurîno. Ju qesîbendê kokê nî zon, yanî o zonê ki koy tira amo, yanî hem vacim, ju qesî vacim, çi buro, hemû kes zano. Îşte vacim dûrvîn. Yanî dûrvîn, yanî vatene de zonê mo, îşte vacim zonê Alaman zano koy tira amo, ama ki kokê rê nîyada, dûr zanê ma de xora dûr o, vînî, vînî tena, beno zonê to. Yanî zonê ma. Uza ra, yanî hemû çî nîya wo, yanî çi girê ki nîyadirî, nîyadana ki, yanî hemû çî ma vacî, zof zon, kok de zonê ma esto. Uza de Zerduşt esto, Yahudî esto, vanê Yahudî, ne? Yanî uza de Avesta esta, Hîtîta esta, yanî Pîramûn de esto, ya ki vanê Pîravan, Pîravan esto, hemû çî nîyadana ki kokê xo zonê ma ra, zonê ma ra yeno fam. Arê ki nî ki mi kara xo de ardê, kerdî wertî mîyanê programan de ki pers kerd, îşte çi koy tira amo qesey kenîme. Yanî qesey zaf ê, vacîm ki Fransa de astî, ostî, î rê vanê ostolojî zanîya î rê, ma ki van astî, ostî ya ki osto peyzanî. Jû yanî qesî kan tede yenê jû. Ke çitur ma vanîm mayî, ê ki vanê mama, yanî kok tenê kerdo vurno, hama kokê xo yeno jû. Belê. Pekî, ena xebatê to, ti go ena xebate bikerê kitab, nêkerê kitab, ego key ena xebatê to, bi kitab vejo vernî ma? Nika ez, yanî, jû qesîbend ke vet, ya ki vacim qesîbend esto, jû ki wanebend esto, yanî wanebend, kitab rê vanê wanebend. Îdî çî rind bibo, yanî jû sar ke, jû mordem ke wand, xwu tey bivîno, xwu tey nas bikero. Yanî vaziro ke, henî yo ke ya ez nî mi wanebend wand, zof çî muso. Yanî hemen ez jû qesîbend vecîrî, di-hîrê noqdana hîn nî yanî. Qesîbendê mi ke zof tey qesî estî, zofî kî hîro. Yanî jû mordem ke tey nîyada, jû zon besey keno qesey bikiro. Î qeseyê bînî ke yanî û kî serva qesîbend hona ez bes nîvîno. Serê hona gurîno, yanî vacim zî vate, yanî pers kerd tu, jû serre tepa beno, di ser tepa beno ama raştî ser beno. Yanî roştî ser beno. Yanî emu dem egu bêro vernî ma, ma gu temaşe bik, ma gu biwane. Pekî, ewkêk esto. Mesela ma zanê ki zonê ma de standartbîyayîşêk hema çinîk o. Nika de tek embazî ser standartbîyayîşê zonî xebetînî. Yanî seynan yanî ena mijare, standartbîyayîşêk semedê zonêk çiqa muhîm o? Ravêr nika hemo çî ma vat qesî, veng, alfabe re vecin, ez alfabe anz vom, hên vacim, anz, çî de bînî vom. Sa A, harfa A ne, ze pey de Z esta, we mabîn de ne esta, da A. Yanî harf vatene emin de Arapkî ra xar kerdena yena. Yanî tu xarica kena, ma raşt nîn. Yanî ez vay bawerîya ma gore nîyo. Ya ki zanvînîya ma gore nîyo. Adra ki ma zonê xo ra hemo çi vecirîm, yeko çîyo kêmî ke esto, înanê ki kam gurîno nî zon serî, ez silayê donîno. Van bêrê pêro pîya bigurîme, gurî kam, qesîyê kam kêmî yo, ya ki raşt o ma bîyarim têlewî, î bitêdnîme. Uza ra tepa nî serê bêrîm werî, vîrîyarê xo bidîme, jû qesîbendî binusîme, hemû kesî bicîro, biwaniro. Na raşt o? He. Yanî jû qesîyê mi ez nivon raşt o. Bey mi de kêmî bena, to de ki bena, o kam gurîno. Hama çi kêmî esta, ma ki yanî çend mordem estê gurîno, ma ki bêrîm têlewî qesey bikî, ma kêmîya xo kenîme raşt. Hama nê ez xo xo de vacî ki no qesî kêmî o, no raşt o, o ki nibeno. Ha ez serba peyzanî gurîno. Yanî çiqa ki keno raşt, hente rind o. Hama nika mi vat ez 38 anz ra ya ki alfabe ra gurîno. Yanî zê mi kes nigurîno ya, ça vacî, yanî vacîm 30 û nizon çiqa gurînê, yanî tam medirî. Nika ma vacîm ki, yanî nara ra jû nimûnî bidîm, ca bîyene, jû kî ca bîyene. Mesela tu banê xo rê bîya ca, ne? Ya ki tu şîya ca, di ca gurit. Ama ca bîyene hînî ya. Tu ki ca bîya, vana ki ez cênika xo ra bîyo ca. Ez pîyê xo ser ra bîyo ca. Harfa C be C jû nîya. C'yê esta, cênike, ne? Zîn. Ama ca, mesela ma, yanî hên vacîm, ma nivanîm can, ma vanîm can. Ha jû alfabe wa yanî. Yanî zina zafî vacîm ma de ki yanî çut vanî, çut ve. He, W, çut ve. He. Wa de zafî yanî ka wes. Ma nişkîm vacîm ves. Hîn nibeno. Yanî a ki jû alfabe wa, ya ki vacîm Xizir û kal, kal. Yanî harfa K. O ki jû cênike ki vanî na kez a. Tu ki kez ci kirî nibena, kez nibena. Yanî a jû û veng o, û hemo alfabe, yanî vacîm ki jû çik buru sumgu, simge. Yanî û zaten kodê xo esto, mordis vatene kodê xo esto. Are ki harfa K vacîm ki pers kene. Kam o? Tu vana kal o, kez o, ker o, kir o. Wa ki vana nu. Yanî jû çî hanî vanî ker ser, se beno? Çi bîyayîna yî musnena a alfabe. Ya ki hemo alfabe karbarîya xo esta. Ha naye ki bizanîm ki ma pêro pîya çîyê bikîm. Jû nîya ezberî vatene ki zonê ma. Hanî ez xo ra tîya ber, rayber, ezber. Tu xo de î kirişnena. Yanî jû zon ki xo de kirişnena, mi ezber kerd, çi beno? Xo de kirişnena. O ki uza ra yeno. Qesî Nika vazim naza zemîn o, o kî beno zonê ma. Z gibi mîn kuna. Xora mîn nîkunê zemîn nîkenê. Ama Hollanda nêmê xora zêdî hînî yo. Qesî zêdîrî kî yanî ez ayra von, no zon zaf çî baha giran. No zon ke bî vînd, nî têde ma rê benê famkor. Yanî ma îrî ya ke benê bimane. Yanî ma ezber ra qesey kêm, ama fam nîkêm no qesî çigo koytî ra yeno. Peki, yanî semedê jo zonî eno standart bîyayîş, muhîmî aye tam olarak çi ya? Mesela yanî çirê endêk muhîm o? Ya, no çî, hem zade çî vacino, hîn vacino nika ta cahan de vanê ki jan, ta cahan de vanê zon, ta cahan de vanê zivan, ta cahan de vanê ziban, hata vanê zivanê xo ra vecîyo. Zivanê xo ra vecîyo çik o? Zonê mo. Yanî o zivan kendi çevir re, uza ra ke vecîya çik beno, zivanê xo ra vecîyo. Yanî qesî têde uza ya ke vacîm, yanî ma nizonîmî, nî têde tey bibirî, yanî o qesî de bibo. Ama kamcî qesî ke yanî bavarîya î zon gorû û, o qesî ci bo. Ya ke zan vînî ya felsefî î zon gorû yo, hemû zon felsefe, yanî zan vînîya xo ra, raştîya xo ra, ya ke ça vacîm, kokî zonê xo ra beno wê. Yanî wê bîyenê. He. Arî ra kamcî qesî raşt o, mi ravê ra vat, o qesî zî kîm vacîm ke î bîn qesî vîn mekîm. O î bîn qesî ke zengunîya ma. Vacîm ke nî qesî ke naza de nîya qesey benî, nî qesî ke estê. Qicî qesî, yanî ma înkar mekîm. Î qesî qesî ma yê. Hama yanî qesî raverîn, siftinîn, hemû kes ke nî qesey kerd, fam beno. Ma nika vanîm, îşte ez çî nusnom, ta vanîm visnom. Nika hata ma de ke tu vat visnom, çîyê ke qerefnena, o yeno tu vîr. Vanî ya visnom nîyo. Ma vanîm nusnayene, yanî hên vacîm. Arî ra vom, yanî ke ju qesî kamcî raşt o, o bêro, yanî raverîn. Pêndena vacîm ke îşte hata ca de nîya vanî, yanî namê mekîmî, hata ca de ke nîya vanîmî. Ama ma de çi esto? Sarê ma zêdirî ke ama têleyo, ya îşte sima de vanê ke, yanî no qesî ju qesî nîyo. Arî ra vom, zof ez hêşnîno pi. Ya hata sima de vanê kutik erjîya, ma de vanê kutik, nizon, îşte, sa vanê, çî vatinî, xo vira kerd nika. Ju qesî estbî. O qesî, î di qesî ju nîyê, yanî kutik erjîyene, kutik ku tu çî destê xo ra erzena, o ke erjîya tu hênî yo, kutik vacîm verda tu dime, o ke çî de bîno, yanî qesî xo ju mane nîyo. Yanî ma eşkên vaje, mabêre ju endav, kan ju hev en zaf yeno vatene, ma î bigîre, î bînan zî ma dima binuse. Yanî ze ku to va, ma vaje, kutik eger yeno vatene se, ma go kutik binuse, dima venganê bînan zî ma go î ra dima binuse. Peki, yanî ma vanê, mesela zonê ma îşte beno vînî, beno tewir derbas bibo, ma go zonê xo vînî kere. Hewjo ma se bikere, yanî semedê zonê xo? Çirî eka zonê ma endêk kemasî zonê ma esta, yanî kemasî ma esta serê zonî ya? Çirî, yanî beno vînî zonê ma? Nika ju zon ke ez raver çî vac, uza ra ti ba. Sarê ma 37, 38 de zonê xo ra ke biverdinî, bivatinî ma êndî zonê xo qesey nîkenîm, zonê sima qesey kenîm, kes nimerdinî, zanê xo ra nibînî, nîçî. Raşt a? Heh. Nika pîrbabay ma serba zonê xo, raa xo, yanî ca niverda yanî. Zanê xo ra bî. Ma se kîm, yanî domanê, tornê înu, ma nika zêdirî zonê xo ra verdîm. Ju zon ke qesey nîbî, yanî na dare ra mumkîn. Ju dare ke usar, ke vanê wusar, ke pel nida, newî ra pel nida, köyü nibî, a dare nibena girs, nibena hîra. Pelga peyîne ke ginî war rê, hemû dem ci ra pelg gina war rê. Vacîm ke payîz a dara mi pelg gina war rê, vera zimistan vacîm, êndî bena husuk sona. Uza ra tefa a dare poyîna, a dare ra qe ju rêzî nîsan nimano. Zonî ki nîyo, ma ke zonê xo rê can nîbîmî, weşî nîbîmî. Yanî zon zi pelg o. Eke pelge nida, yanî ma ke zon nida zon, can nida zon, o zon xo xo de beno vînd, qeseyê xo beno kêm, hemû kokim ke merd, ya ke hemû ya ke zon qesey keno merd, ma benîm kêm, penî de domanê ma ke zon nimusa, yanî o pelgê newî domanê ma yê, ma zon domananê xo musnayena, î ke nimusa, ma ra tepa, î ke qesey zanê, vacim 50 serre tepa kes nimand, zon bî vînd şî. Uza ra tepa, çîyo ke ma nusno belkî uza de mano, se beno, nika vanê ke îşte zonê arkeolojî esto, zonê kam merdo, zonê Sumeruzî esto, nika. Çend zon merdî, yanî tek tek memurî. Nika ça nika çinî, o zono ke çin o, kamîya î zonî ke çin a, namê xo mando, jû kî komela xo çin a. Komela zonî Sumeru esta. Çin yanî. Mezopotamya de ya zof zon bî vînd. Nika estî. Çinî. Ayrıca ma sa vanîm, na dara xo hemû dem köyî kîmî. Eba zon, eba pelg, eba pelg zon buru. Dara ke bî köyî, dara çi beno? Mol beno. Dara çi beno? Meyva dano. O meyva çi go? Zagon o. Kultur vanê, kultur nêvanê? Yanî, kulturê tu hemû çî eba zon ra yeno. Zon vat çi go? Mi vat ke zon zagon o, zon çi go? Vînnasto o, zon çi go? Mabînê sar de paydarî ya, zon çi go? Mabînê sar de haskerdî ya, zon çi go? Kilamê ma yê, qeysîyê ma yê, kamîyê xo ra ke ma vatî, nî têde ma nusne daha hîro yanî. Nika yanî ma eşken vajê zon estbîyayîşê ma wo. Yanî her Aye, xo rê têde yanî vatene tutu qesî. Belê. Pekî yanî semedê ku zonê ma raver şêro, ma se bikere nika de? Nika ma raver Almanya de ke ma zaf koman kerd, amayîm têlewe qesey kerd, hevalanê ke mi vat, yanî Westbrîk amay, ma vat ke zonê ma rê jû peyzaneyîk akademîk ca lazim. Ma ke yanî akademîk vacim, peyzaneyîkê xo ke peyda nîkerd, uza de hemû çîyê xo ke niviraşt, sarê xo nimusna, nu zon raver nisono, cîxane de ke ca nîcêrino. Tu ke zonê xo kerd peyzaneyîk, adem hemû ca destek dano tu. Peşt dano tu, vano zonê xo bi naza de hem wangexanê ma de, hemî ke ca ma de bîya werî. Hama ma naza de ke raver baxu zonê xo qesey bikî, uza ra tepa ke wangexu za qursu ra kemî, hên vacîm naza eke ma wazîm, îşte dewletî ke çî zonê ma domananê ma musno, uza de ke ma raştîya zonê xo biyarîm jû ca, vacîm ke dewletî rê nu zonê ma raştîya xo nua, hama na serba nu zon musanê weçînayîs rê nê zorundu bu. Çutu tirkî zorundu, zonê ma yê ke ma çutu zonê sima musenîm, sima yê zonê ma bimusenîm. Ma pê de, têde pîya. Yanî çend zon estî, vacîm zonê kurmancî ke, yanî zonê kirmanckî ke, îşte zazakî ke, hata kam bu. Nika têde zonê ma. Çi zon estî? Î zon ya vazirê ke sarê xo rê zorundu bu, î bîn saran ne weçînayîs bu ne. Yanî hama sarê î zonî, yanî mordemî î zonî rê zorundu bu. Kamîya kam ke î zonî ro. Xora yanî çikê ko eyb o jo şêro mektebe, yanî cêk de zonê dayikê xo bimuso. Mesela zon kîye de yeno nusnayîş. Mesela wextê ku domananê xo de ma zonê xo qisey bikere, o wext mesela domanê ma bi zonê ma beno pîl. Bi zonê ma wextê ku bibo pîl, o wext hewje nîyo şêro dersê weçînayîşî bigîro uca. Hewjo zonê ma bibo zonêko fermî, ma bi zonê xo şêre biwane, ma bi zonê xo binuse. Yanî heta matematîk ra, heta geometrî, heta dersanê bînan zî ma bi zonê xo, hewjo domanê ma bi zonê xo bikerê. Labelê nika de bi dersê weçînayîşî ma xapênenê zî yanî. Anu vanê ba ma bi zonê şima îşte mekteban de dersê weçînayîşî estê. Labelê ma bi weçînayîş ma zonê xo nêşkenê raver bere. Bi zonêko fermî bo hewjo ma bi zonê xo pêro dersanê xo bivîne. Û êdî êdî ma amê peynî bernamê xo zî. Vatenê to peynî estê, ez to ra bigîrî. Nika ma de zof qesey estî, ya zof wextê ma to vat çin o, înan de kilm kilm ke qesey kerd, mordem waşt ke zof çi qesey bikiro, Hemû çi ki kerd kilm nafa, o zono ki tu wazena qesey bik, o ki mabîn ra remeno sono, hên beno. Ya, se vacîm nika, yanî na vînî, kilm de, hemû kes zonê xo rê, î ki raşte, zonê xo ra, kamîya xo ra has kenê. Yanî has bikirê xo ra. Zonê xo rê wayîr vecîro, zonê xo rê can buro, weşî zonê xo duro. No hemû roze va, nazara ke vecîm teber xo vira mekîm. Hama tu zi vatena tu şî dersî dî hîn nî. A dersî eba raştî hemû çî. Yanî ju mordem ke şî uza de, vacîm zonê xo uza de musa, bizano teber, ama ke teber hemû çî, yanî asên qesey bikiro. Perwerdî uzayî ki serba zonanê bîno na zon bîyarê werte, zonê ma kerdayî ra ci memusnirê. Raştîya zonê ma ra. Yanî çi qesey esto, raştîya zonê ma ra domananê ma musnirê. Hama ma ki kê xo de, çê xo de, domananê xo de qesey bikirîm ki vanê ke kes çin o ma qesey bikîm. Pîyê tu, moa tu, doman, qe ke kes çin o, di mordem estî. Yanî tu ke nimusna domanê xo kam de qesey kena, ama ez moa xo de, dayîka xo de qesey kon, çayê ke musno mi ez tî qesey ken. Zonê xo tu ke hînî ya. Yanî ez na serra xo, yanî nîşte serran de şîyo Alamanya, uza zonê Alamancî musu. Yanî hemû kes mevazo mi ra vêrdo, kesî ra nêvêrdo, wandene hemû serre de beno. Yanî hama ravêr ma domananê xo, serba zonê xo, se vacîm, biyarîm, çik biyar roştî, yanî biyarîm zonzanoxî. Belê. Ez zaf spas kena ti bî meymanê bernameyê ma. Ez bawer kena, bi bernameyêko bîn zî ma go reyna bêre têhet, ma go qisê bikere. Zaf spas, weş û war be. Tu ku weş û war be, ez ki ma ki reyna amê kerd, nîya qesîyanê xo tek tek biyarîm, jû jû biyarîm, carê binusîm, a gorî yanî, kamcî qesey, qesey kêm, koyte ra ser fînî ci, dorê xo çi go, pê xo çi go, çi biyo, a gorî, hem daha beno, yanî tena beno rind. Belê. Hemû kes rind fam keno. Yanî jû herî herî bînî, yanî giran giran hemû kesî ki bizano. Belê, temaşevanê ma yê erjayî, ma amê peynî bernameyê xo. Eno hefte ma Stenbol de bî, meymanê ma Hakan Kerîmoğlu ma rê de bi. Ma ser zonê dayîke ma qisey ke. Heta bernameyêko newe xo ra baş banê, xatirê şima.